lagi. Wah, anak-anak dong minta sendal. Ikutan ah. Woi, gue ikut nimbrung dong. Kagak pake. Biarin aja gue nggak diajak main, gue bilang abang-abangan gue lu. Wah, ambilnya yang banyak dikit, Mai. Tinggi-tinggi banget, Bang. Bang, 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 tolongin gue, Bang. Apa sih? Tolongin gue dia, anu no, bocah sono no. Apa? Udah, ayo, temenin gue dulu. Ayo, bang, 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 gimana sih? Eh, ini gue gimana nih turunin, oi? Eh, gua aku ditinggal. No, no, Bang, no, bocahnya no. Oh, no, no. Woi, buset ya. Lah, apa nih? Ini. Nih. Hei, tulang kodok. Lu kan yang nganterin perut gua buncit. Eh, capung cebok, ya lu kan yang ngambil sendal bakiak emak gua. Eh, acar sorogan. Lu kan yang asal ngaji pengennya dapat berkat Garuda. Woi, teh babal, lu yang berak di pilar rumahnya gua kan, no? Eh, ember paku, lu kan yang ambek, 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 gedein, ambek, gedein, tai gedein, biar orang elok injeknya.